Ho do na malo na buat rohangku. Songon i, biarlah kusampaikan itu semua. Tapi aku tidak mau kau menangis karena aku sangat salah kepadamu. Engkau telah banyak mendengarkan firman Tuhan dan kau sudah lama kau menjadi pelayan Tuhan. Saat ini mama mengatakan kepadamu, jadi ma ho ina na marbahul-bahul na bolon, jala parpinggol harte ma ho inang, naeng manganju-anju dohot hahamu dohot angka edamu, tarlumobi simartuamu. Aku mau kau mengasihi mertuamu. Aku mau kau mengampuni segala yang bersalah kepadamu. Aku mau engkau melakukan firman di hadapan setiap orang. Dan saat ini aku mau menyatakan kebenaran firman kepadamu. Bahwa firman itu mengatakan, "Hai istri-istri, tunduklah engkau kepada suamimu seperti kepada Tuhan Yesus." Karena demikianlah firman Tuhan, engkau akan melakukannya. Dan kau akan melangkah kepada marga Sitio saat ini. Kau tidak bisa lagi mengingat-ingat selama ini di hadapan mama. Yang selama ini mama yang menganjumu, sekarang kau terbalik. Ho nama na manganju saluhutna, inang. Ndang boi paingot-ingotonmu, au do saleleng on dipaanju-anju da. Dohot on inang pasahatonku tu ho dohot gomos. Gomos ma ho martangiang. Tetap ma rumah tanggam di bagasan Tuhan Jesus ma jouonmu. Tuhan Jesus ma pajou-jouonmu di bagas rumah tanggam. Asa Tuhan Jesus na mangalehon di ho kekuatan yang baru kepadamu setiap hari dan setiap saat ke mana engkau melangkah. Tuhanlah yang memberkatimu di saat engkau keluar dan di saat engkau masuk. Itulah firman Tuhan yang kusampaikan kepadamu, boruku. Dan tu hamu, helaku Sitio. Nunga nian leleng hamuna. Nga adong tar 2 tahun hamuna mardongan i. Alai dohononku ma tu hamu, tong do firman Tuhan na naeng pasahatonku tu hamu. Anggo hata umpasa do amang na naeng jaloonmuna sian au, ndang adong huboto i. Alai songon firman Tuhan na naeng sipasahatonku tu hamuna. Hai engkau suami-suami, kasihilah istrimu seperti engkau mengasihi Tuhan. Demikianlah firman Tuhan yang mau katakan kepadamu. Jadilah engkau yang menjadi memberi perlindungan kepada istrimu. Dan jadilah engkau mengasihi, memberikan nasihat kepada dia, supaya dia lebih kuat untuk bersama-sama rumah tangga yang baru. Dohot on pasahatonku ma tu ho, inang. I ma ulos. Ulos aha do tehe goarna? Ulos aha? Jadi ma hamu amang sadari on. Jadi ma hamu songon ari uloson nami. On ulos, ulos untuk badan do, ndang untuk tondi. Debata do anggo na mangulosi tondi. I do tutu. Boti. Baen amang, pande nami. Betul, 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 betul. Di helaku dohot di borungku, nunga dipasahat oma, bapak ndang tardokna. Dison ro hami bapa udam, na hudok di ho boru, hubereng sai tangis ho na sogot. Ndang songon i da inang. Nunga hupaborat hami ho na laho marhuta tu marga Sitio. Pos roha nami, ingkon rampak tu dolok, rampak tu toruan, sahansit, sapartinaonan, saparhansitan, rampak manimbung tu dolok, rampak manimbung tu ginjang. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma tong borungkon dohot helangkon, donganna ma sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa tangki ma ulubalang, galinggang jala galege. Dipasaorhon Debata ma tong anak na martahi, boru parmas dohot parehe. Emma tutu. Sahat ma solu, tinogu ma tu bontean. Nunga sahat iboto borungku, ulaon ma pala di sadari on, sahat tu panggabean, jumalo ma tu parhorasan. Emma tutu. Di hamu pande nami. Baen damang ma na hombar tusi. Baen hamu borspir inang. Baen hamu. Borspir. Lanjutkan. Boru ni raja. Hutinggalhonon ma boru. Hami na tua. Ya. Ente jo, ente terjalan. Ai nunga ro be rongkap i. Au ma mandok on. Doa tana. Baen angkang. Ulos on. I do. Di ho hela. Manang tu dia pe ho helangku, dohot borungkon, nion mandar hela, na pinasahat ni hami simatuam. Ingkon pangkeonmu ma on tu hamu angka na mardongan tubu, sitio, ruma horbo, na pitu, dohot sude raja ni ambaton. Tarlumobi ma tu hami hulahulam marga Sitorus, so tung diboan ho tu parjujian amang mandar hela on da amang da. Apalagi ima singot-singot nami. Songon i ma. Baen ma boras pir ni tondi on tu ibu namborunta. Pir ma tondi ni namborungkon. Pir ma tondi ni namborungkon. Dao, tu helanta. Pir ma tondi ni helangkon. Baen.